cet homme m'avait demandé de le suivre, je serais allée avec lui jusqu'au bout du monde. J'aurais déshonoré mon nom et celui de mes enfants. Indifférente au discours des gens et à la raison intérieure, je me serais enfuie avec lui. Je n'aurais pas demandé ni où j'allais, ni pour combien de temps. Je n'aurais pas jeté un seul regard derrière moi, sur ma vie passée. J'aurais sacrifié à cet homme mon argent, mon nom, ma fortune. Étendu sur mon lit dans une attitude d'un naturel qu'on n'aurait pas pu inventer, je lui trouvais l'air d'une longue tige en fleurs qu'on aurait déposée là. Et c'était ainsi, en effet. Le pouvoir de rêver que je n'avais qu'en son absence, je le retrouvais à ces instants auprès d'elle. Comme si en dormant, elle était devenue une plante. Par là, son sommeil réalisait, dans une certaine mesure, la possibilité de l'amour. Seul, je pouvais penser à elle. Mais elle me manquait, je ne la possédais pas. Présente, je lui parlais, mais j'étais trop absent de moi-même pour pouvoir penser. Quand elle dormait, je n'avais plus à parler. Je savais que je n'étais plus regardé par elle. Je n'avais plus besoin de vivre à la surface de moi-même. En fermant les yeux, en perdant la conscience, elle avait dépouillé l'un après l'autre ces différents caractères d'humanité qui m'avaient déçu depuis le jour où j'avais fait sa connaissance. Elle n'était plus animée que de la vie inconsciente des végétaux, des arbres, vie plus différente de la mienne, plus étrange, mais qui cependant m'appartenait davantage. Son moi ne s'échappait pas à tout moment comme quand nous causions par les issues de la pensée inavouée et du regard. Elle avait rappelé à soi tout ce qui d'elle était au dehors. Elle s'était réfugiée, enclose, résumée dans son corps. En le tenant sous mon regard, dans mes mains, j'avais cette impression de la posséder tout entière que je n'avais pas quand elle était réveillée. Sa vie m'était soumise, exhalait vers moi son léger souffle. J'écoutais cette murmurante émanation mystérieuse, douce comme un zéphyr marin, féerique comme ce clair de lune qu'était son sommeil. Tant qu'il persistait, je pouvais rêver à elle et pourtant la regarder. Et quand ce sommeil devenait plus profond, la toucher, l'embrasser. Oh, ce que j'éprouvais alors, c'était un amour devant quelque chose d'aussi pur, d'aussi immatériel dans sa sensibilité, d'aussi mystérieux que si j'avais été devant les créatures inanimées que sont les beautés de la nature. Et en effet, dès qu'elle dormait un peu profondément, elle cessait seulement d'être la plante qu'elle avait été. Son sommeil au bord duquel je rêvais avec une fraîche volupté dont je ne me fusse jamais lassé et que j'eusse pu goûter indéfiniment. C'était pour moi tout un paysage. Son sommeil mettait à mes côtés quelque chose d'aussi calme, d'aussi sensuellement délicieux que ces nuits de pleine lune sur la baie de Balbec, devenue douce comme un lac, où les branches bougent à peine,
Ou étendu sur le sable, l'on écouterait sans fin se briser les reflux. Et combien je brûlais de m'abandonner toute. Je ne le sentis que lorsque je fus seule avec moi-même. Que lorsque la passion qui un instant auparavant Exaltait encore mon visage illuminé. fut retombée obscur et visage illuminé, et se mit à palpiter dans le vide. Si cet homme m'avait demandé de le suivre, je serais allée habiter dans le vide.